Ya pemirsa, itu tadi satu tutorial, bukan tutorial ya, AC-AC yang ada di pada bagian dalam ruangan kereta api. Kita ada di salah satu stasiun kereta api di Jakarta ya. Ini tempat-tempat pemasangan air conditioner yang ada pada bagian-bagian ruangan gerbong-gerbong kereta api. Ya, dimana juga di satu sisi lain kenyamanan kereta api sekarang sudah menggunakan AC, dan pada tiap-tiap bagian dinding gerbong itu pun sudah dilengkapi dengan yang namanya untuk alat pemecah kaca seperti palu ya. Itu sudah disediakan untuk keamanan dan kenyamanan penumpang. Jadi suatu saat kereta api terjadi suatu kendala atau permasalahan, untuk keselamatan para penumpang juga, jadi kereta api ini pun sudah dilengkapi dengan keamanan, yaitu alat pemecah kaca untuk keselamatan. Ya pemirsa, semoga kita bisa lihat lagi ya, bukan semoga ya, masih semoga kita masih bisa lihat lagi seperti kejadian bukan kejadian kereta api ini. Bagi penumpang yang memiliki